Dragi baštovani, hitno dajte ovo krastavcima i braćete ih u kantama do jeseni. Krastavci rađaju kao ludi, nema bolesti. 1 litar za krastavce i oni će imati ogroman prinos i neće požutjeti. Prije nego počnemo, dragi prijatelji, pritisnite like, pretplatite se na kanal i pošaljite ovaj sadržaj svim baštovanima. Hvala vam na tome. Potrebno nam je kalijum permanganat, 1 kašika i voda 3 litre. Ovo sastavite i dobro izmiješajte. Zaljevajte s ovim biljke jednom u 25 dana i braćete na tone i na kante. Dragi prijatelji, lajkujte ovaj video, pišite nam u komentarima iz kog grada i koje države nas gledate i pošaljite ovaj video svim baštovanjima. Ne zaboravite da nam ostavite like i komentar. Hvala vam na tome.